zo stredného Slovenska, že či udržuješ tie tradície, či oblievaš a ako... Jasné, že každý rok oblievam všetkých, čo mi stoja z ceste, ale tento rok, bohužiaľ je to kvôli Superstar, mi to trošku narušilo, ale tak zvyknú si to baví zo Superstar. My nám sestrička vždy utečú dať, ale my ich potom vždy nájdeme, tak to prebieha, my sa do obedu so synom zbalíme, vytratíme sa z domu a po obede už sa hovorí, že chodíme počúraní, tak musíme to stihnúť do tej 12. Tak u nás v Trutnově, vlastně v Sokolovšicích přímo, tak tam se nepoliváme vodou, tam chodíme jenom s dynovačkama a prostě sekáme holky pořádně a jsou to vajíčka, sladkosti a prostě je to dobré, je to fakt dobrý zvyk a jsem rád, že je a že prostě se nic nezapomíná, tak je to super.